Halo, kembali lagi bersama Agung terus Rashid di Pramalis Diary. Nah, hari ini sarapannya sangat spesial gitu ya karena dimasakin ayam Korea oleh Bubu. Ya, Saya tahu kamu suami istri oleh si saya sama Bubu Rashid gitu. sama buah tim. Oh, Bubu Rashid. Istri aku itu bikin ayam Korea, tambah Korea yang kayaknya mantep jiwa ya. Soalnya kelihatan banget mengkilap merah. Jadi kita akan cicipi ya masakan Bubu. Jadi hari ini kita sarapannya mukbang mukbang ayam Korea. Gimana dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, baik banget. Gimana kalau Oke, ada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Jadi si dagingnya itu ya gurih gitu. Jadi bumbunya itu gurihnya itu meresap sampai ke dalam dagingnya, bahkan sampai tulangnya. Ini karena semalam si aku ngamarinasi terlebih dahulu. Dimarinasi dulu ya Bu ya. Dimarinasi dulu si ayamnya, jadi enak banget. Ini berapa kilo Bu bikinnya? 3 kilo. 3 kilo. Yang makannya banyak. Banyak banget nih. Oh, Pedas. yang warnanya merah banget nih. Nah, warnanya merah ya. Tapi biarpun warnanya merah gini, ini nggak pedas sama sekali. Dagingnya gurih, terus ada rasa manisnya, sama ada rasa asam. Ini sedikit ngingetin sama ini ya, sama makanan pedas, pedas. enak Bu. Belum. Aku barusan akhirnya enggak. Kalau di rumah itu kita pernah liatin tempat beli daging halal. Ayamnya doang ada. Nah jadi di sana tuh jualnya per bagian-bagian ayamnya kan. Nah ini kan bagian sayap aja. Dan bagian sayap itu sekilonya itu cuma 1,99 pound. Nah itu adalah bagian yang salah satu bagian yang murah kalau di ayam yang dijual tuh. Jadi bisa dapat banyak kalau bagian ayam aja. Tapi yang paling enak tuh ini nih, ininya. Bagiannya banyak dagingnya. Dagingnya Banyak banyak Pak. ini enak kok. Si sausnya. Bagian sama apa sausnya paling tebal. Karena sausnya memang benar-benar seimbang gitu. Asamnya seimbang, pedasnya seimbang, manisnya juga iya. Buat kalian di Birmingham yang pengen nyobain ayam ini, open PO. Alhamdulillah ya, kalian punya Bubu, jago masak. Komplimen Bubu. Kalau enggak, yang kita pengen makan kayak gini harus keluar 20 lebih harus. Terus pasti Bubu pusing ngatur uangnya. Nanti pasti kalau lagi makan, lagi Aku masak, bakal nyerahin ke Bapak nih, lagi Bapaknya kasih duit. makannya pusing, pusing. Memang kalau di Birmingham ini di Inggris, nggak tahu ya kalau di negara lain. Kalau pintar-pintar ngatur keuangan di living cost-nya, terutama buat makan. Saya mau Bu. Rata-rata sih kalau kayak film-film internasional, terutama kalau makan siang, itu pasti pada bekal.
Ini sudah internasional lah. Nah, hemat. Ngirit. Oke. Sekali makan tuh 5 ya minimal ya, dapet kampus tuh ya. Kamus tuh 5. Kalau pengen makan yang ini ya, pengen makan yang proper. Tapi kalau misalnya kayak cuma sandwich, itu ada bisa cuma 3 pounds. Isinya telur doang. Ya telur, macam-macam sih. Ada yang isinya telur, ada yang isinya tuna, ada yang isinya beef, daging. Beli strawberry aja ya. Minum 1 pos, masih waras gitu nanti lu kotak. Tapi tawaran yang paling enak itu akhir pekan. Ini kecuali dong. Kalau akhir pekan itu makannya enak. Pagi makan nasi, siang makan nasi, malam makan nasi. Kalau hari biasa, pagi makan roti, siang makan roti, malam baru makan nasi. Nasib mahasiswa di Inggris. Tagline. Kakak bilang bangga. Lagi nggak? Gue bilang anak kakak, gue kakak bilang anakku, gue bilang anak kakak udah. Mau Kan Bapak bilang enak, Bapak juga bilang enak. Mau apa? Udahan? Emang masih banyak? Enggak? Udahan. Udahan. Yang dia ada ronde kalah. Kalah. Kakak, Bapak lagi bikin video kak. Tolong matiin dulu ya. Saya matiin dulu ya. Maaf ya. Kakak ya, bentar deh, gua tutup. Gua juga udah kenyang lah. Ada yang mau mukbang, ada yang bilang 5 kilo. Karena makannya pagi sih. Yang biasanya pagi itu makan cuma roti, sekarang makannya banyak banget sediain. Kayaknya nggak akan habis untuk sarapan kali ini. Jadi kita simpan aja ya untuk makan siang sama makan malam nanti. Oke, mungkin kali ini video kali ini saya cukupkan aja sekian. Terima kasih atas atensinya sudah nonton. Jangan lupa untuk di komen, like, share videonya. Dan jangan lupa untuk pencet tombol notifikasi supaya kalian bisa tahu kalau ada video baru dari kita. Oke, sampai di sini aja. Dadah.